Ys candy here. Alar. Gabriel yma ag... Christmas tree. Okay, da ni mewn lle joinio fi, annoying Tamika. Da ni mewn lle dolyg. Ia, annoying Tamika yn joinio fi heddiw. Swn i drws. Ag, da ni'n mynd i dangos yr... Da ni just... Dwi'n mynd i neud chillings dolyg i Da ni'n fyny. mynd i dangos festival i chi heddiw, just dangos yr lle i gyd mae edrych fa, os da chi wedi weld eto. Mae gostio i prynu fo, ond da chi wedi cael troi o fo, yna, beth da ni'n neud rwan. Da ni'n chwarae festival rwan a... Dwi'n byw yn tŷ yma. A dwi chwarae efo annoying Tamika998. Ti'n annoying, iawn. So gyntaf dwi'n mynd i ddangos Santa's... Di hein ddim yn agor. Santa's... Santa Claus yn byw yma. Dwi'n meddwl, na... Ia, Santa Claus yn byw yma. Ys Bob yn byw yma i chi. Fa ma di... Lle mae'r kitchen. Fa ma di'r... Lle mae'r elves yn gysgu. Fa ma di'r lle mae'n gwneud y presentau i gyd. O, a dwi'n siarad rhywbeth i chi rili. Os y present yma? Ac just yna, fama, mae'n cheek i rhywbeth. Chi gorau mynd i fynd i fama yn y gift shop. Ww, dyna fi llwyth y present. Chi gorau mynd i fynd i fama, a wedyn mae'n pressure. Ia, pob grandau, Gabriel. Ia, na, just... Ti'n chdi, ia. Teb di neu host privileges ar. I chdi. Ond Cos ti'n annoying. Sy'n bydd rhywbeth stupid probably. Ia, lle dwi? Da chi gallu mynd i fyny yr coeden yma, o da chi'n mynd. Lle ti? O, cool. I'm coming. Fe? Ti di pasio fi do? Lo. So dwi'n ddangos y gift shop i chi. Na, dwi'n gift shop, dwi'n lle mae'n gwneud y present, so dwi'n ddangos lle mae elves yn byw. So, ia, ma di lle elves yn. Fa ma di'r lle mae'n gwneud y presentau i gyd. Ag fa ma di... Ti'n gweld fi'n edrych dda elf? Ti data fi gyd i weld fi'n edrych dda elf? Lle mae'r... Se yna fi, sbio yna fi. Buwch neu rhywbeth Disgwyl hwnna, disgwyl hwnna. Sbio, dwi'n edrych dda elf. Hello, elf. Ti weld Santa? Na, ti weld... Ti weld snowman? Sbia skin fi. Na, dwi eisiau edrych dda Santa. Sbia skin fi. Dwi eisiau edrych dda Fa ma di lle Santa. mae'r buwch neu rhywbeth yn byw, a fa ma di'r cloc massive. Dwi'n mynd i fynd yma mag, neu rhywbeth yma. Dwi'n gesio bo lle mae Santa yn gysgu, ia. Cos mae Santa'n ffati meg o'r O'n i fanna gyna. Cos mae Santa'n ffati meg o'r gael gwely massive. Ti di torri bwyl y Santa? Ti'n elf fo, ti torri bwyl. Na, dwi Santa. Na? O, ia, rech chdi. Ti'n elf. Na, dwi Santa. Ndag i di elf. Na, dwi snowman. Na, dwi gingerbread man. Na, dwi eisiau peth na. Ti'n licio sut dwi edrych? Nether brick, gold. Ti jyst edrych fel Santa. Baked potato. Ooh, I need cookies. Oh, give me tears. Oh. Milk bucket. Come on, sbia ar fi. Ia, lle mae Santa byw, ond dwi'n byw fo ma dim mwy cos mae... Annoying Tamika998, di sori fo eto. Hwna di enw chdi ar hwna di game edrych chdi. Hwna di game edrych chdi. Ie. Ti wedi misio bod ti'n annoying. Ia, hwna di... Na,
Santa di hwnna. Iron Golem. Dwi'n llaaf Santa. Santa di hwnna. Kitty. Dwi'n llaaf Santa. Santa, ia. Santa'n brin maint. Na, Kitty. Literally Kitty. Dwi'n gyda llaaf Santa. Dwi'n gesio bod yma eich di ffas. Dwi wedi gael peth na. Dwi wedi gael Christmas tree. Mae to yn agor, os ni ddim eisiau gael to. O, lawr fanna dwi. Ti'n byrnio. Dos i weld lle mae'r to yn agor. Yma. Yma mae'n to yn agor. Boom! Wel, ti dwi'n believe yn Santa. No. Ta! Saturday. No. Iawn, hwn di'r village a train O, station. mna rhywbeth yn mwynco. Oedd na train station. Dwi gael gwared o'r lava. Na, paid y... Hwna di'r train station. A'r pobl sy'n gweithio yn y train station. Santa's workshop. Na, Santa's workshop. Annoying Tamika998. Oh my god. Ti byrnio lle Santa. Wel, dim bai fideos gynna'ch di habits. Iawn, gan i fynd i gysgu. Gan i fynd i gysgu. Na, dwi'n gysgu. Dwi'n chdi bit trio Santa. Dwi'n di llaw chdi. Dwi'n mynd i tynnu chdi fe'n creative a yn survival. Oh no. Na, dyna ma fair, ia. Mae'r lle i gyd ar dan. Na, dyna ma fair. Dyna ddim yn fair. Hwna di lle arall yn pie yma. Dod o fi off. Peth na. Ia. Iawn, na i gadw chdi bod yn creative rwan. Diolch. Mo, faint o gwely ti'n mynd? Dwi'n bo. Dwi ddim eisiau gysgu ffwrdd chdi. Dwi'n gysgu yma. Wait, I need to take my... Dwi eisiau fod yn naked. Dwi'n gysgu. Gwyd i gysgu rwan. Diolch. Diolch, na i neud gwely fi fewn i fe man. Ia, byw fama. Byw fama. Yay, di neud gwely fi. Na, dwi'n mynd i cau chdi rwan. Digon haws i ddod o'n os di. Iawn, dwi'n mynd i gysgu rwan. Iawn, Mae glowstone. Gawn ni cysgu rwan. Nags, dwi eisiau glowstone. Iawn, ar ôl ni cysgu ac ar ôl... Ia, ar ôl ni cysgu... Haha! No, no! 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 Dwi'n meddwl torri'n byd. Ys hol ma? Na, mae gwely fi mynd i fama. Mae gwely fi mynd i fama. Fine, mae gwely fi mynd i fama. Da ni'n neud head to toe. Hiya! Hiya! Hello. Oh! Bye bye.
Ti'n neud? Trio digio fyny. Ti'n idiot. Be? Sbia! Creepers fewn i... For gorgeous, briliant. O, paid y di bod yn sgil. O, nawn ni dangos... Candy canes. Ond o... Nawn ni dangos Sbia beth fi 'di ffindio? Festival World, cos mae Sonic eisiau eisiau bod yn wirion a dwi eisiau actually recordio rhywbeth. So mae boring, you know, just dangos chdi, just yn... Iawn, gan i ti eisiau dangos world arall? Na, cos da ni wedi gorffen dangos hwnna. Mae'n llwyth yma fo. Come on, 3 munud ar ôl. Ti'n gwybod? Lle mae'r hogan mae. Siwr ffeindio rhywbeth arall i dangos i chi. A ddech chi wedi weld. Dwi'n dangos hwn. Di fyna present yma mae a dwi'n agor nhw ia. Pan dwi'n gael yn byd. Santa's giving me bad gifts. Be? Dwi'n gallu claimio hein. Gysdi Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Iawn, dyna'r llama i chi, mae llama ar y... Oh my god. O, train station. Os ydych chi eisiau train station, welcome. Dwi wedi dangos hwnna gyna. Na fo. Do fo. Dwi'n mynd i gael... I'm going to get an adventure around the whole place. Adventure time. Adventure time. Be? Adventure time. Hello, people of the earth. Oh, snowman. Oh yeah, snowman, really awesome. Mae'n edrych dda creeper. Ia, creeper snowman, dio. Mae explodio. Mae hwn yn edrych dda villager. Os yw rhywbeth i fewn iddo fo, ti'n meddwl? Oes, oes. Mae'n hwnna. Serious. Mae'n ar y cool, ia. O, mae'n entrance do. Mae'n cool, ia. Mae'n Mae'n entrance. cool, ia. O, ti'n gwybod be stwffia snowman yna? Be? Dwi'n mynd at y creeper. Ia, mae'n creeping awesome. At least mi sy'n awesome na chdi. Cos ti'n annoying, ti ddim yn awesome, ti'n annoying. Ti'n gwybod hwnna? Be? Ti'n gwybod bod ti'n annoying? Ynddo. Dwi'n annoio. Chwaer fi bob tro. Yn yw'n brawd o'ch gynnach chdi. Gen i fi brawd a chwaer. Gen i fi 4 chwaer. Gen i fi 5 chwaer a 4 brawd. Oh no, dwi'n newid i sgyn. Dwi'n newid i sgyn. Okay, gen i fi actual tears yn dod on. Dwi'n gynnach chdi, actually. Ydw. Oh my god. Lle mae hon di mynd? Hwna'n adventure really cool. Ia, mae tisio dangos world arall. Na. Sbia hwnna. Mae'n edrych dda villager. Bye. Gwsio. Be? Mae'n mwy. Mae'n mwy. Be mae hwnna'n edrych dda? Okay. Gen fo gifts fydda peth na, ond okay. Mae'n dweud os lle mae chi, just train station di o. Ww. Sbia mae hwnna dal ar dal. Sbia ar fo. Sbia lle dwi'n mynd? Dwi ddim yn gwybod lle, ond dwi'n mynd fwy ma. Looking for a new adventure. Dwi isio peth na. Dwi isio minecart. Neu di ddod i pwysio fi, please? No. Pam? Ia. O na, dwi'n gallu neud fy hun. Gynna fi mwna fi, gynna fi hawl i just aros yn neud fi. Na, actually. Pan mae dod i'n ddech chi'n hwnna, dwi'n just mynd i torri hwnna. Whee! Dwi'n gael reid. Lala. Sbia snowman. Sbia snowman. Ia, ni'n hwnna da fi wneud nhw.
Dwi ar fatha lle ma wan. Sydd efo fatha roller coaster. Dwi'n mynd ar tren, ia. Snowman efo TNT ar efo, dio? Ie, dwi'n gwybod. Dwi'n mynd i explodio efo. Bechod! Sut chdi licio sa snowman yn marw chdi? Dim marw fo, dwi'n explodio Ie, ma da. Ti dal yn marw fo'n dwi? Dwi'n explodio TNT yn gwynaf fo. Di hwn drosodd Be? y tren ma sy'n mynd full speed. Ba ma hwnna dwi'n gweithio rwan? Ie ma, fi hwnna. Be na jyst neud hwnna rwan? Be? Di hwn drosodd da be. Serious rwan, ia, dwi'n mynd i wylltio fo thing ma munud, ia. Pa mon... Dim TNT dwi'n na. Dim TNT dio. Ce, da ni'n mynd i bod yn ffilmio am chwarter awr. Orange World dio. O, ti'n gwybod beth yna hein? Ti'n gorau pasio i gilydd a trio lladd dy hyn. Dyna beth o, cos ma na dau. Ia, so... Dwi'n meddwl bod ni wedi gorffen dangos i chi World... Na, dwi dal yn dangos roller coaster ma. Ia, ar hwnna, dwi. Dwi jyst yn mynd... Dos di yna? So, da ni'n mynd i gorffen rwan. Ia, so... Tra, da ni yn fideo nesaf,